Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo italawas ang napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano napasamak dayta? Impakita dati testamento, ako kwa dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan, agbalaw ka itan, nairidap ka ngamin, ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento? Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga itala ang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko na nga agasawa? Ta saan kayo mo't nagkasar? Ngam inyawid nak balay da? Inyawid na kalaang. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiansata. Tapno makaruwartan dito'y. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga dayjay? At da ka din nakabangko a kwarta mabalin mo apairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanuta nga ruden dito eh. Awagam ti may sakadag iti kakaduata iti grocery. Tao may naalaan ti tulbag ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rodjay matalek akaduata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag dahasinta kan diyano iti grocery kan balayo. Agraban ti na ibang ko akwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulila yo. Ngam, kinasyan na kayo ti apo. Kanayon may nga ikarkararag, adi na kam kumabaybay anti apo, Nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti apo ti mairoroman, nulakat na singpat da. Una na, mamati ak. Isu akanayon kaming agsingsingpat kani ading ko. Saan abaybay anti apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery? Wan, imbilin ko nga umay dito eh. Taalaan na ti tulbag. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipanaw da. Taapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpayso akas iti kunan ni Adela? Ay, pangipanan na ngayon nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngayon agpayso. Ibagam nga uray di balay nalatan. Amangan no ilamang na ti daduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ti ibagak intun umay ditoy. Kayat yu ka di, tayin tayo manan agpasyar ijay musoleo, Lola. Anya musoleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat, awan balagip ko. Ijay ngay inawagan nyo iti napintas abasit abalay? Ha? Ay, napintas nga agpaiso da ijay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Amangan no kayat nabot ti umay pumasyar ijay napintas abalay. Ha? Kaya't nangatamot ti umay ijay napintas abalay, Lola? Di na paybot nakita da ijay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi ti lintag ti grocery. Kastamot asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta? Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery, kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod nga eh.
Sapay awan kwarta pa. Nabati ti collection ijay grocery. Saan ko anala? Abay nga min ngayon batim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. At damat gayam ni Adela dito'y. Natilutak nga rod. Kasano nga taan nakarwarday dya babae. Kunak ngamin nga kakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makaruwar tidang nga. Ipakadata ka ni Nana Flora, manong. Tayin tayo agpasyar kada lola, ije mo suleyo. Hunading, orayin ta rumwar iti silid na. Awan samat trabaho na ita, ta holiday. Naigagara nga ta, ti pa nagkikita tayo kada lola, iti mo suleyo, manong. Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. At damat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na, no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumat ti panawan, akas jay tayumat. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. At damod gaya mon napudot adanom iti termos. Wen Nana, indadang mikan ni manong ko. Mabalin ka diti agpakada, Nana. Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya ti agyan kanya? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada lola ijay mo suleyo dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang musuleyo. Mapantayo amin, Nana? Wan balasang ko. Masiguradok nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay. Makarik na ak itiliday dito'y selda. Kasto'y gayam tirigat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaetan ta. Gapo iti tarigagay ta asaan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbot ang gapo iti dakes nga aramid na. Nakaramid ta iti kinadakas, gapo iti kwarta. Agpaysutay kunad. At kwarta ket kasapulan unay ti tao. Ngamno tagi ko iti dakes awagas. Addan tumadi nga ibungan na. Wensa? Masapol a pagbannugan. Saan ket agapo iti siniswiti kawagas? Eta, addata dito'y akasla nakapupok ang marabutit. Agur-uray talaang iti umay da itad amakan. Kaano ta nga ta makarwar dito'y? Numapanagnakan ang nakabasol ta. Makulong ta iti mano atawan. Awan mat nga rod kwarta apagpiansa ta. Tapno saan ta nakakulong lakpan dito'y. Hello, friend. Mapan kami iti sementeryo. Kaya't mo kadima ti umay. Okay, awan trabaho kita. Sige, sumuro ta kada kayo. Urayin da ka nga ro ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubing. Umuna day tayo daytoy. Date? Ije mo soleyo? Tapno di mo ko na. Ngayon sementeryo ti umuna day ta. Mapantayo iti park. Kalpasan nga gapo tayo ijay. Diyak amukan ka. Iti mo soleyo ti pangawawisakken ka. Park matan ti pangawisam kada kami. Ala, urayan dakbid dita. Intayo nga ro dagpasyarita. O sige, bye. Urayin tayo kano ni Armand. Kadwa tayo amapan ije mo soleyo ti dadakkelyo. Nabayag kayo ka din nga aggayam kan ni Sir Arman, Nana? Nabayagan. Ngam, apay sa bali ti isam mo, Rocky? Nabayag kayo gayam. Ngam apay nga agpada kayo nga awampay asawa na. Di inak manarabakan, si ka nga ubing. Apay kumano agpada kami nga awan pay asawa na.
Awan mat imbagak, nana. Ngam kayat mi kan ni Ana, ti agbalin nga abay kan flower girl. Ring bearer ko ma, ngam dakelak mat gayam. Uy, di ka agsasao iti kasta. Kababain. Saan nakababain, nana? Saan adakes? Nupay-pay sunyo ti imbagak. At datayon dito inapintas a balay. Dito itinakasaraka, kadagiti nasingpot nga ubeng. Nana, kaya't tso ka di mo ti makasarak iti nasingpot a manugang? Adamot aya. Ay, mayat kaya, ngagbalin a manugang ko. Unay-unay, Nana. Armag ti anak yo, tapno agbalin tayo anaragsak a pamilya. Armam lataan, no kaya't naka. Nangagyo ubing, pinalubusan nak ni Lola yo ang mangaram kininanay ho. Saan mo nga ron abay-bayagan? Masapol akan ayon tayo nga agkukuyog no adda pa panantayaw. Sika, ni Flora, kang dagiti ubeng. Wenana, matungpal day ta akalikagom yo. Oy, apay anda kayon ti agtutulag? Paayam ka ditikid daw ni mamam. Nabayagtan nga gayem. Ngamita, kayat ko analablabas pa'y ngam aggayem ti relasyon ta. Isuasaan ka kuman nga kedked. Ala ubing, ing kayo nagayayam. Tagsarsarita kami pa'y kininanayo a Flora. Ada pagtulagan mi itinalapat. Wense, inkamin, intan manong. Wanya, umanugot ka ni tikid daw ni mamam. Agbalin tayo amay sa pamilya. Dagiti ubing, tikaslaan naktan. Instant matdaytan? Pamilya adagos? Awan mo't lang ti pagturungan na, no di kasta. Anya pa'y lang ti kayat mo nga amwen, wano panagnagan. Please, Flora. Saan ta ko man apabayagan pa'y? Apurado ka mo't, Arman. Nabit mo pa'y ngayon baga ti panggap mo. Nataengan ta na dua. Amamuta matan ti tunggal maysa. Agdua-dua ta ka di pa'y. Idi pa'y anapudno ti ayat ko ken ka. Mabuti nga lang amang ibaga. Sige man laangan. Nabayag mo't nga inayat ka. Ngam inuray ka laang mo't nga agaro. No kastangarad, isagana tan ti panagkalaysata. Nay, agkeb-kebin kayo matan. Da kayo ka din. Wen mama, agkalaysa kami ni ti mabiit. Mayat nga ron, tay ko nakasan tayo nga agsisina. May sa tayo na pamilya. Wen mama, kat ikarik anaragsak tayo amin. Karaman dagiti dua nga ulila nga ubing. Ay, nangagyapok. May sa tayo anaragsak a pamilya. Un Lola. Sakpay nga gawid tayo. Intayo kumakitaan nagiti dua abalon. Dati ta Jacinta, kani Tata Jano. Manipod at data dito'y Zelda. Awan pa'y imay ng sarong karakadat. Agbabawi akit nga rod itinaramidan ta abidot. Oray siya. Agbabawi akmat. Kumusta kayon? Jacinta. Jano. Kadwak dagiti ubing. Kini daw ni Ana nga umay da kayo pasyaran. Da kayo kading agpaisuan. Rocky. Pakawanindag ko ma. Maikariyo ka di. Asaan kayo nga agaramid iti dakas, tita? Wan baro. Naliday gayam dito nagtisal na. Kuna ni Tata Arman. Ano kano agbaliw kayon? Ibabawi mi ti darom. Rumwar kayon. Nga mga barwanan kayo. Ang paiso ka di baro. Ikarik. Agbalbaliw kami. Agawid kami di lugar mi. Agyanan iti puder mi dagiti ubing. Tagkalay sa kami matan ka ni Armand. Kablaawan kayong arod kapsat. Sapay ko mata naragsak dagiti ubing. Talagaan naragsak dagiti ubing iti din nami. Saan mi idaabay-bayan? Ipaay mi ti umno kadakwada.
Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steve Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.